Ikaduano tiga minanyi Paulo di Timotai. Ikapat nano rakwa fatwatek. Yaku fafaganyimu do tangayinanyi amata doto. Akanyi Yesus Kristo. Katengan ta. Tano makwa am migagchinsi Yesus Kristo. Tumalamurong no paywa karawan. Ta iyawo mapikapyapinpinso mafiyay. Akano ni mawakwak ranatawo. Uriwo pilimangan mo no ciri-ciring na ni amatado to. Tana amir ngenda. Tana jeda ngamir nga jika ayosyo ununod. Am fafaga jira. Kano mapait sira umnanawo sira. Taya mienso araraw nano jeda nga piso manuyong nanawo ato ngunung-ngunung do apiagenda no nakem ajira na mingsanso amir ngenda so bengbenganda so ciciluanda jinga mireng so manuyong nanawo kamireng daso nyipapuno tawo kafafatanen imura na mipeprat kado may kamadadayan faremo. Jimu amaman wo alalaw mo. Limang no mapasaray ciri-ciring. Tawari wo ikuyat mo maapso faray mo di amatado to. Yakira na yakura na makikayi amangay di amatado to. So ikano yung kurana nagapan ni amatado to do tingato. Ufare kurana di amatado to. Ananyi turujaken kunanyi mamimin nipatika. Nipifare. Akman so malalayo atawo. Umtadrana malayo. So kurana nimimin nanso manuyong nanawo nyagap. Uriwo na iyano araw ko. Apodi amatado to. Ta simayira na wo yamape yangangay mapacici apanyisirngan taam iturunara na jaken. Beken yaken wo turuananya. Ta iturunawurido tawo amraralenya. Kano somare amnanalasya maido tiragem. Makikayi ka mangidoja. Tananyi karwan rana yakenyi temese. Amangido Tesalonica. Doka pia-pia na paso masawud no karawan. Si keleseke rana nyimangaido calatai. Si tito nyimangaido tarmatia. Suna ika silojano karareiko. Uriwo mangaimu kalagen si make. Kapalulum mo siya yayeduja. Tak muyat sumidung jakendo fareko. Si tichikura na kunanyi tofoy yamangedo ifuso. Si mayika yayimu asaka magurugudko. Nyerian kudo faeda karpo do teluya. Akagap mo paso fakungko. Tayamian dodang so yamak deng kufilangan. Umapakapkap yaso falang mengaransi yadi santa tirakuwo nyalalawan na jaken. Tiyaga, tajingin so ipasingkad na siya ni amatado tuwa. Kuyipan cijimu, ta arimanen mo. Ta iyara na napaciuyan wo ta ipang nanawo ciri-ciring nanyi amatado to. No kay pisa ko pa macirawa-rawa no katao-tao ko abwa tao macikabong jaken. Inawe no jina piyanado ununod na wo raratanda ni amatado to. Si amatado to uyamendo katangked ko. Aso midong jaken. Mantanyaken so uyuyat ko. Limang no ciri-ciring nado beken tawo duyotay.
kaviena pajaken no kapufudajaken awak-waken. So ikano yung nanyi amatadutu. Amangapjaken kumarudo kanginanawan ko. Do maciwu-ciwu jaken atawo. Manginusi penaranayaken do tingato. Inawino to meyunungu karoaroita si amatadutu. Amin. Ipancimoji paicila. Kanyi akoila. Kanyi unaisvo aasaka bagay. Doko kapay mina sinira. Si ilatora na yana may bagay do kedinto. Si telofay mo yamingan wo kataw-taw na. Suko ni Verdan siya do mi dito. Imura na makikay kamay do dya. Duya na ipipamyendra na. Ta maruk merana. Yupolo akanyi puten, akanyi tino, akanyi kelawitia. Kano arwa akmati kakteducinai. O ya memina sinimo. Inawino macitofong jimo si amatadutu. Inawino iturunawo pangangarilawana jinyo.